over. So some man nah be loyal to a girl like dat. So most a dem girl deh kinda single, mi can tell yuh. And if dem even married, dem and dem married nah gwaan good because dem work. But dem deh from da airline yah, dem deh from da country, dem deh a Dubai go a work, dem gone yah. So yuh check seh when yuh see some girl all bout and dem, yuh think a vacation, a work dem a work. Some, what yuh mean? Some people job send dem all over di world. Mek dem travel all over di world. So when yuh see some girl bout dem, "I'm in Dubai, I'm in," a work, dem a work, di Janko dem a work. Yuh mean dem a sell dem front? No, work. Work weh dem do. Job weh dem do. Okay, I get you, I get you. I get you. Job weh dem do mek dem deh all over work. So yuh think seh a girl, when yuh see a girl like dis and she deh deh so and she deh deh so, and like, and dem nah, dem body parts dem a get. But I ask myself, body parts. Nuff a dem yuh see fly down every minute, yuh seh. Eh? Mi can ask myself, does easy? Mi never yet be easy to a man, so, like, lead on myself to him. Mi never lead on myself to a man yet. Like how yuh seh it, like how yuh like yuh. Mi nuh have dem style. All now yuh nuh buck pon a man dem weh gi dat sparks deh. Bredda, all now yuh nuh buck pon a man weh gi dem sparks deh. Mi buck pon dem. Remember seh di girl dem have dem things, yuh know. But mi have mi things too, but mi shy. I mean, I want him feel like mi more than mi, him more than mi. Who shy? Who shy? Mi shy. Janko, who shy? Mi. Yuh nuh shy, Janko. Yuh nuh shy. Mi shy. Yuh know what is shy? If yuh meet mi right now, look up di definition of shy. One night mi see a one party. Mi? Inna one. No, mi. No, mi. Which party yuh think mi? No worry. Mi a tell yuh. A one party alone mi go from di year start. Yuh can't lie, so a one party alone mi go. A yuh see mi physically or pon video? Mi see yuh. Mi see yuh. Inna yuh likkle jacket. And yuh see through tight. A video yuh see mi pon. Move yuh stink. Yuh see a video, mi see. Alright then. A video yuh see mi pon. And yuh nuh come seh hi? No, dem tell mi never da talk to yuh pon di phone. Yeah? Mi just know yuh. Yuh never even know fi lie. Yeah, yuh did talk to mi 'cause dis did happen. Mi did meet yuh before yuh come. A di day before mi meet yuh, after mi meet yuh, girl. After mi meet yuh. Yuh a talk bout after. And first thing, if mi even see and talk to yuh, no, mi nah go see and talk bout, Sky, Sky, mi? When? Mi? Mi nah see and call to yuh so. We haffi deh near, near range. And mi seh, "Hi, Anchu." Mi nah go see over deh so and walk over deh to yuh. When? Yuh mad? Yuh getting off, love? I hear yuh. Eh? Mi nah go just see a girl. Mi nah go just see a girl. What yuh mean by? I see a girl mi know from way over deh so and come over deh to yuh. Yeah, 'cause mi a star. So yuh supposed to. Mi a regular girl. Mi a star. Mi a gleaner. Yuh a star, but mi a gleaner and observer. Gleaner and star a di same thing. Yeah, whatever yuh waan be. Mi nah go just see a, mi nuh business bout star. Mi nuh business who a star. How much star mi bun inna mi life. That's why mi nuh load up mi thing when mi a bun di star dem. 'Cause when di star dem put yuh out pon mat, yuh can't get nothing more. Yuh can't get no more star. A pure moon yuh get after dat. Yuh never know. Mi a man like deh behind di scenes so. And go and watch unu. And mek unu up front and flirt wid di bwoy dem and ready fi go home, mi just go home wid dem. Yeah, mi nah post up side a yuh so. Mi even got a party and through yuh di star, mi just step back, step back, one step back, so watch yuh so. Eh. I saw you did stay. Thank you. Thank you, the one for the donuts. Look her. I feel myself and watch dem so. Like dem something dem. Like when dem go like dem tough. Like mi, 'cause mi a bad gyal, yuh know. As much as yuh see mi so, mi a bad gyal. Yuh find a bad deh weh yuh a talk bout. Mi a bad gyal. Dat mi ask yuh, define a bad deh. Like the place is sunny. The sun is shining. Oh God, let me do the, my bag. Which part a tell yuh? Eh? Which part a tell yuh? Kingston. Which part? Yuh cyaan tell mi location. Why, think mi a come look fi yuh? Yuh know much stiff cocky man deh pon di live right now, listen. Yeah? Not so much rice to cook. Alright, big up yuhself, yeah? Alright, we chat. Yeah, man. Yeah. Son. Guys, wi put on something dem pon di door. Look how it look. It look weird. Nuh look weird, guys? Mi nuh like how it look, but mi cyaan change di bubble dem, like di air balloon dem. Coulda come out a it more. So mi a go put di other one plastic sticker wid di